Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for it to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, episode number 8 na tayo. Dito lang yan sa kwento ni na Atom at ni Kongshop kasama si Madmi at si Half. Dito lang yan sa My Love Mix-Up. Yun na, ganun-ganun na. Basta yun na yun, oo. Kung maalala nga natin ng previous episode, di ba yun nga, humantong nga tayo dun sa Valentine's Day episode data nila, di ba? Valentine's Day as 11th grader. Diba? Parang ano yung naging experience kasi nila, diba, during those times. Pero wait lang. Pero sa mga nakita nga natin nung previous episode, kahit man may mga naging problem, lalong-lalo na sa relasyon nga ni na Atom at saka ni Kongshop regarding its privacy na dapat hanggang private lang muna. Pero alam mo yun, pinagmalaki na nila dun sa mga kaibigan ni Kongshop, no? Oo, yung mga kasamahan niya sa basketball, 'di ba? Pinagmalaki na. Pero alam nyo ba kung maalala nga natin nung previous episode na pinagmalaki din, 'di ba? At nagulat din tayo na magjowa pala sila ni Mr. Anop at saka ni Sin, 'di ba? Oo, talagang namamayagpag ang bandera ng pagmamahalan. Kaya ipagpatuloy na natin ang kwento ng 8th episode dito sa 8th episode ng My Love Mix-Up. Kaya tara na, simulan na natin ang ating pagraraak. Ito po ang episode number 8 in 3, 2, and 1. Let's play. พฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพวกเธอสองคนไม่ใช่แค่เพื่อนกันใช่ไหมผมเป็นคนขอคบกับกองทัพเองอะแต่ตอนนี้เราเลิกคบกันแล้วครับเราก็มีเพื่อนของเราทำไมเราจะบอกเพื่อนเราไม่ได้นายอายใช่ปะที่คบเรางั้นเราพอแค่นี้เถอะตอนที่นายไม่อยู่ทุกวันของเราnung una kasi akala ko cool off lang. Oo, deep inside, oo. เหมือนรู้สึกว่าขาดอะไรไปตลอดเลยแต่ตอมเราชอบนายนะมาเป็นแฟนกันแล้วนะบัดนี้เจ้าก็ได้จบหลักสูตรลบยังไงให้ได้แฟนค่ะไม่มีอะไรจะสอนเจ้าอีกแล้วแต่เจ้าได้นำหน้าอาจารย์อย่างข้าไปไกลเหลือเกินทันทวิทย์ยังของข้าขอบคุณมากครับอาจารย์ข้าเนี่ย ก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะมาไกลขนาดนี้จำวันได้เลยแก้วมาศึกษาเราขอบคุณมัดหมี่นะถ้าไม่ได้มัดหมี่ภาพที่เราเคยจินตนาการไว้ก็ไม่เป็นจริงภาพที่เคยจินตนาการเช่นภาพอะไรบ้างก็อย่างเช่นเราเคยคิดว่าถ้าได้กลับบ้านกับแฟนอันนี้อาตอมได้ทำแล้วอยู่กับแฟนในวันวาเลนไทน์อันนี้ก็ทำไปแล้วนี่โอ้อะแล้วก็เหลืออีกอย่างหนึ่งอะไรเหรอคือano nga คือเราขอตัวกลับบ้านก่อนนะpunyeta พอดีก็คือเราอยากกลับบ้านแล้วทำไมต้องหน้าแดงด้วยไม่ร้องกันเลยเหรอไม่ร้องเลย
Ganun siya pag kinikilig eh. Pasensyaan mo na ha. Here we go. ฉันลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดจะไว้ข้างในใจก็ไม่เคยรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอจะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่เคยรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ Okay na. Pero in fairness, no, kung yung imagination ng pagbabatayan dito sa first of 18 minutes, no, first 3 minutes sa 18 minutes natin ng part 1, no, mas ano talaga, no, mas naging achievable yung dalawa. Yung first kiss na sinasabi dun sa imagination na hindi niya sinabi kay Madmi, yun lang yung i-attain niya eh. Diba? How was it like to be kissed? 'Di ba? Paano bang feeling, 'di ba, ng alam mo 'yun, na nandun na kayo sa relationship pero nagki-kiss. How was it? 'Di ba? So tuloy tayo. Này, อย่าอู้ดิ ช่วยกันทาสีหน่อยดิ เราไม่ได้อู้นี่เราสั่งอาหารกินอยู่ โอ้โห เอาเหรอ ดีเลย เหนื่อยๆแบบนี้นะ ร่างกายต้องการของ Kasi hindi pala para sa kanya, no? Para pala dun sa buong klase, no? Napakayaman mo naman. กินอะไรก็ได้ Mm. Oh, sige. Pili ka ng anything. Kasi yun yung, alam niyo yung anything na yan, yun yung pinaka-common issue sa mga magjowa eh. 'Di ba? Pag sinabing anything tapos ayaw ng spaghetti, eh di hindi spaghetti dapat ang sinabi mo. 'Di ba? นี่ไหมเบอร์เกอร์ เราเบื่อแล้วอ่ะ นี่ Mm. ส้มตำไก่ Sabi na eh. อันเผ็ดไปอ่ะ พวกก๋วยเตี๋ยวไหม ก๋วยเตี๋ยวกินโรงอาหารก็ได้ แล้วสรุปนายอยากกินอะไรอ่ะ อะไรก็ได้ Ayun. Yan ang sense ng anything. 'Di ba? Kalerke. อืม Inis. Ayaw niya ng somtam na may chicken. Ayaw din niya nung isa pa. Tapos ito, ayaw din niya. So ano kakainin mo? Wag na lang. Charot lang. Hindi, kung ako, kung ano, magsabi ka lang. 'Di ba? Kung ako yun, kung ako si Kongsap, sabi ka lang kung anong gusto mong kainin. And then, ayun, edi, yun din. 'Di ba? Tuloy tayo. นะครับ Ano in order kaya sa Grab Food? ขอบครับขอบคุณครับ ไหนบอกเบื่อเบอร์เกอร์แล้วไง เอ้า เราเคยพูดแบบนั้นด้วยเหรอจำไม่ได้อะขอคิด Oo ก่อนนะ kaya, sinabi mo. Classmates, oh. อร่อย So, hindi siya sick sa burgers. อะตอม เดี๋ยวเพิ่งคุยเรื่องจูบกับมัดหมี่ไป หรือว่ากองทัพมัน Wait จะ lang. Sinabi mo? Hindi mo nga sinabi sa imagination na yan. แล้วนี่ทำไมเราเอาแต่คิดถึงเรื่องจูบอ่ะ Baka tukain ka kasi ng manok kapag nakita yung nandiyan sa bibig mo eh. Oo. ไง
หลับตาก่อนแล้วกันเซฟ Wow! Ba't ganun? O, di ba?เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ Tuloy lang siya sa kain. เมื่อกี้ซ้อนในเลือปากอะเลยเช็ดให้ Matawa ka pa nga. ก็รู้ แต่ว่าแค่นั้นเหรอ Asumiro ka ng taon. ไอ้แบบนั้นอะ แบบไหนอะ ก็ Diretsuhin mo kaya? แบบนั้นอะ อะไรอะ Hindi ka niyan maintindihan sa mga gestures mo. เอ้าตอมโกรธอะไรเราอะ Alam mo, siguro gagawin din nito. Diba? Ano yun? Diba? Kung sinasabi niyo yung, diba? Just tell it straightly, diba? Parang, sabihin man lang sana ng diretsahan, diba? Yung hindi aabot dun sa, yung hindi ka aabot sa tampuhan. Alam niyo, normal nga daw talaga yung mga, diba? Normal daw yung mga ganun sa relationship eh. Ewan ko ba? Bakit ganyan kayo? Inaway. Punyeta kayo ng taon. Nakakainis lang, di ba? Nakakainis lang, guys. Dun sa level na oo nga, magjowa nga kayo. Kaya lang, diretsuhin mo naman. Di ba? If you like to make that thing happen or make that kissing happen, make sure, di ba? Make sure lang na talagang dapat masabi mo siya in the right way. Di ba? O, di ba? Kaya yun yung kinakailangan nga talaga eh. Hindi naman sinasabi na ano yun? Hindi naman sinasabi na dapat alam mo yung gesture na ginagawa ko kasi yun yung gusto kong mangyari. Pero hindi yun eh. 'Di ba? The proper gesture is to tell it in a straightforward matter. 'Di ba? Kung gusto mo ng kissing, magsabi ka lang. 'Di ba? Can I kiss you? With that permission. 'Di ba? At least with that permission masasabi yun. 'Di ba? Hindi yung magtatampo ka lang na parang ewan. 'Di ba? Tuloy tayo. Wow! Pang ano to Pang Olympics เบาๆหน่อยแม่ฉันเป็นกีฬาสีนะจ๊ะไม่ใช่โอลิมปิก Sabi na pang Olympics เบาๆลูกสุดท้ายต่างหากของจริงมาเลยก่อนโอเคมาพร้อมนะ Pang Olympics siya lumaban ha. Wow! Wow! Aray! ไม่เป็นไรเลยสบายมาก เฮ้ย มันมีเป็นคนตบเองเหรอ Hala! Paktay tayo dyan. ยอดเลยอ่ะ ต่อไปนี้เรียกมัดหมี่เฉยไม่ได้แล้ว ต่อไปนี้ต้องเรียกเดอะฮัก Dapat maberde-berde ka. สีเขียวเราสบายแล้ว มีเดอะฮักแบบนี้จะแพ้ได้ไงล่ะ Assuming na yun talaga yung mangyayari, no? ได้เลย งั้น Tayo, nagpakita ng muscles. ได้เลยไปเจอกันนะนี่แกดีใจอะไรเนี่ยพวกแกไม่เห็นเนาะฮาเขาชมฉันอะตั้งฉายาให้ด้วยนะสติ
ค่ะสาว การที่ไอ้ฮาร์ปอะมันบอกว่าแกเหมือนเดอะฮักอะมันคือการแปะป้ายว่าแกเป็นคนแรงควาย Nako, hindi Okay, pala tingnan niya mo. na-gets. ดิผู้ชายอะเขาชอบเป็นผู้นำเขาก็อยากได้คนที่ดูน่าปกป้องน่าดูแลป่ะ ไม่ใช่คนแรงควายอย่างเงี้ยไปปกป้องเขา Hmm. ฉันต้องทำยังไงอะ ตั้งแต่นี้ต่อไป เอาองค์เดอะฮักออกไป แล้วใส่องค์บ้องเบลให้สุดๆไปเลย รับรอง Hmm. Let's see. Ito na. อ๋อ คุณนึกออกแล้วอะ อะไรของมึงวะ กูเพิ่งนึกออกได้ว่า Sorry. ทำไมอะตอมโกรธกูอะ มึงนึกออกช้าไปปะเนี่ย คือเมื่อเช้าอะตอนที่กูกำลังทำป้ายกีฬาสีอยู่ ตอนนั้นตองเขาปากเลอะกูก็เลยเอามือไปเช็ดให้ แต่ว่าอยู่ดีๆสองคน Ano ปาก daw? เลอะกูก็เลยเอามือไปเช็ดให้ แต่ว่าอยู่ดีๆสองคนโกรธกูขึ้นมา Mm. เขาคงนึกว่ามึงจะจูบเขาอะดิ And that's it. รู้ได้ไง Tama. ก็นี่มันซีนคลาสสิก มึงอะแหละไม่รู้ได้ไง Oh. มึงว่า คนที่เขาคบกันอะเขาควรจะมีจูบแรกเมื่อไหร่วะ นี่มึงสองคนยังไม่เคยเหรอ Kakasimula lang ng หรือ relationship. ว่าเขาควรจะมีป Ito ระมาณ naman. ปีหนึ่งหรือว่า2 ปี เพื่อน มึงฟังกูนะ จูบแรกอะไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่เลย แต่คือเพราะอะไร Oo. เพราะอะไรอะ เดี๋ยวถึงตอนนั้นน่ะ มึงจะรู้คำตอบเอง กูพูดได้แค่นี้แหละ Ano daw? นั่นน่ะ มึงจะรู้คำตอบเอง กูพูดได้แค่นี้แหละ Ah. May point. เพราะกูก็อ่านมาเหมือนกันนะไอ้เฮียงง Ang ganda na nung advice. Nakakainis. Tuloy tayo. Pero maganda no. Maganda yung point ng story na yun eh. Love is love. The first kiss is not about love. Sorry. First kiss is not about when, but it is all about why. Kasi 'di ba? Merong mga nagfa-first kiss kasi 'di ba na excuse me. Meron kasi mga nagfa-first kiss 'di ba na ang first kiss nila or meron sa magkarelasyon na ang first kiss supposed to be on their wedding day. That's number 1. Number 2, meron din na ang kanilang kissing or first kiss will be on their first, on their first eme. 'Di ba? Yung mga ganun. So, minsan nakadepende sa karelasyon 'yan kung paano nga ba yung first or kung kailan nga ba ang first kiss kasi it might talk about when. But if you're talking about why, it is all about the feeling eh. Why do you want to feel that first kiss? 'Di ba? Is this a sign that you are that you want it or not? 'Di ba? Kasi may mga ganung tanong eh. 'Di ba na alam mo yun na minsan kailangan nila ng anong tawag dito? Basta parang kailangan nilang ma-check if that first kiss was good or not. 'Di ba? Tuloy tayo. Uy, si Atom natutulog. Mukhang nagbabalak si Kongsap. Alam na this.
Mm. The question was, how was it feel? Kasi dun din papasok yun eh. Di ba? Sige, sige. Timing lang friend. Timing lang kong tap. Ah, ay, sinarhan niya ang bintana. It might be a gesture. Diba na he wants something in private talaga. Well, ganun daw talaga kasi pag magsasarado ng bintana eh. Diba?ยืนจ้องทำไมเนี่ยหรือจะแก้ตัวที่เมื่อเช้าทำพลาดไปในที่สุดก็รู้ตัวสักทีนะ Alam niya. Sa bagay kasi sinilip naman niya eh. Would it be a successful one? Wow. Naka-ready ang pouty lips. Would this be a chance of a successful first kiss? Or not? Ay, kinakabahan siya. Wait lang! Binitin. Oo, di ba? Hindi kasi baka mamaya may mga nakatingin pala dun sa pintuan, di ba? Nakabahan din ako, huy. แต่ถ้าเราจูบตอนนี้อาตอมก็จะไม่รู้ว่าเราจูบตอนนี้ก็คงทำได้แค่ Indirect this. Indirect this yun. Kasi hindi naman direkta sa labi eh.ขอโทษนะเราคิดว่านายหลับไปแล้วอ่ะ ไม่ต้องขอโทษทำไมอ่ะ แล้วนายโอเคเหรอ แล้วทำไมจะไม่โอเคอ่ะเป็นแฟนกันจูบกันก็เรื่องปกติปะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราไม่ได้จูบนายนะแค่เอานิ้วไปแตะปากนาย Oh. Hindi niya alam na ano, hindi niya alam kung ano nangyari ha. เราไม่ใช่มอมแมมนะทำไมนายชอบแกล้งเราอยู่ได้อะ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ได้จะแกล้งนายเลยนะ Yun na naman siya. Hindi niya naunawaan to eh. Kasi diba anong ginawa ni Kong Sap? Tinouch niya yung lips niya, tinouch ng fingers niya yung lips niya, ganon, and then idinirect kay, diba? Kahit indirect yun, nilapat niya itong daliring ito, yung daliring yun, dun sa bibig ni Atom. So kahit yun ay indirect, masasabi mo pa rin yun. Diba? Pero hindi lang niya alam kasi tulog siya eh. ถ้าเราจูบแบบนั้นเมื่อกี้นายโอเคเหรอ ก็เราบอกนายแล้วไงว่าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องปกตินายแหละทำให้มันเป็นเรื่องไม่ปกติอ่ะ Oh, siya pa ha? Siya pa. Coming from you ha? Oy. เราขอโทษนะ พูดแบบ
Magtatampo na naman yan. Dio?ช่วงเนี้ยมอมแมมดูเหงาๆนะนายอยากไปเล่นกับมันเปล่า นายหรือ Ano? แมมอยากให้เราไป Pwede rin. ไปก็ได้นะ Sorry. เราอยากไปหาหมอมแมมหรือจริงๆ มันรู้แต่แรกเราว่าจะเป็นแบบนี้ไงเลยเนียนชวนเรามาเพื่อที่จะนายทำไงดีอะ Uy. Uy. Talaga naman tong batang to talaga. Di na naman ako makakapagpigil naman ng haras. Hindi, joke lang. Hindi, pero alam niyo yun guys, talagang ganyan, di ba? Unang-una at higit sa lahat, hindi naman ho manghuhula ang mga jowa ninyo eh. Di ba? Like totally alam na ba niya ang lahat? Di ba? Alam ba niya kung anong personal mong pangangailangan talaga? 'Di ba? Hindi, 'di ba? Ang problema kasi doon si Fort Suloy. Sorry. Sorry. Ang may problema si Atom. 'Di ba? Gusto ni Atom, hahalikan na siya kagad. Hindi nga niya alam kung anong gagawin eh. Kailangan sabihin mo. 'Di ba? Yun yung sinasabi ko nga kanina pa eh. Kailangan sabihin mo 'yun kasi it is a sign na parang yun yung gusto niya may mangyari sa amin. Kaya lang syempre hindi niya kaagad, si Kong Sap naman hindi niya kaagad naisip yun eh, na yun yung possible na mangyari or yun yung gusto mangyari ni Atom. And as I've said, hindi niya alam eh. So technically kahit sabihin natin na yan may alam yan sa mga ganyang bagay pero hindi niya talaga alam, malay ba natin? Malay ba natin, di ba? Ganun lang talaga guys, ganun lang sa life. Minsan may mga bagay talagang dapat hindi ikatampo, di ba? Kulitan oo, pero yung magtampo parang very so-so naman, di ba? Lalo na sa ganyang yung sa mga ganyang high school love story, di ba? Oh, so by the way, Highway Part 2 is waving in 3, 2, and 1. Let's play. Wow, ang taas ah. สาวน้อยบอก อุ้ยแก่ยากจังเลยอ่ะทำไมไม่มีแรง มัดหมี่เป็นไรอะ มาพอดีเลยอ่ะเนี่ยเราแกะซองขนมไม่ออกฉันไม่มีแรงเลยอ่ะครับช่วยแกะให้เราหน่อยได้ไหม Bigla siya naging sweet girl. นั้นเรายังเห็นมัดหมี่แกะเองอยู่เลยนะ Patay. ผิดคนเรานะจะไปเอาแรงที่ไหนมาแกะครับช่วยแกะให้เราหน่อย Sa kakalakas ng palo yan eh. Oh! Sorry. กระเป๋าเราอยู่ไหนนะเมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยอ่ะ ใช่แบบนี้หรือเปล่า Parang kaya mo. Kasi ginanon mo kanina eh. ครับช่วยหยิบให้เราหน่อยได้ไหม แล้วกระเป๋ามัดหมี่ไปอยู่บนนั้นได้ไงอะ Patay. ถึงคิดเลยอ่ะอ๋อแต่ว่าเราเอาไปโยนเล่นแล้วมันเลยไปอยู่บนนั้นน่ะ งั้นเดี๋ยวเราหยิบให้แล้วกันนะ ขอบใจนะ Wow,
Your fragility. Fragility.มัดนี่เธอโดนเพื่อนบูลลี่ใช่ไหม เอางี้นายเอาขนมไปเลย แล้วก็เอากระเป๋าเรามาด้วย เอามาเลยแล้วเรากลับบ้านก่อนนะ ทำอะไรผิดวะ Kasi naman umaandar yung pagiging fragile mo eh. Diba? Talaga napahanap ako ng meaning ng fragility na yan, ha? The quality of being easily broken or damaged, diba? Ayaw niya ma-damage eh. Kaya siya ganun karupok. Tuloy, tuloy tayo sa kwento. คิดถึงเราไหมเห็นเปล่า นายแต่นายบอกมันเหงาไง ไม่เห็นจะสนใจอะไรเราเลย เนี่ยไม่เห็นจะสนใจเราเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเล่นเอง Wow! Siya yung pusa. Oo. Nagmukha ka ng pusa at this point. Hello ครับแม่ คืนนี้จะไม่กลับเหรอครับ หรือจริงๆ มันรู้แต่แรกเราว่าจะเป็นแบบนี้ไงเลยเนียนชวนเรามา Overthinker ka na naman. เพื่อที่จะ โอเคครับ แต่ Para solohin ng bahay, ganon. What? Wow! ตอม โอ้ นายทำไงดีอะเราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจจริงๆนายไงดีเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร Uy! Op! จะทำอะไรอะ ถอดเสื้อ Sarili niyang bahay yan. Wala kang magagawa. เสื้อต่อหน้าเราได้ไง แป๊บนะ นายมาแล้วเหรอ นายปะใช่ยังอ่ะ Hello? ไม่ใช่ว่าเมื่อไหร่ แค่ต้องหาให้เจอว่าเพราะอะไร Ay, mukhang paparaan na siya. Mukhang paparaan na siya, ah. It's not about when, it's about why. Hello, open your eyes. Ayun. Oh. เอ้า นายเปลี่ยนแล้วนี่ นายทำไมนายชอบแกล้งเราอ่ะ ถ้านายจะแกล้งเราอีกนะ วันหลังอ่ะก็ไม่ต้องชวนมาแล้วก็ได้ Gusto mo naman. มีแต่เราคนเดียวเหรอที่จริงจังอ่ะ Wow. เราขอโทษ Amazing, นะ my friend. แต่ฟังเราก่อนดิ นายออกไปเถอะ อืม เกลียดฟังแล้วอ่ะ Look.
พี่ต้องนี่ห้องนายเดี๋ยวเราไปเองก็ได้ โต้งอ่ะ เดี๋ยวเราไปส่งนะ พี่ต้องอะ nagtampo na. เอาละค่ะ ต่อไปเป็นการแข่งขันวิ่ง3 ขานะคะ เดี๋ยวให้นักกีฬาทั้งหมดเข้าไปสแตนบายที่สนามได้เลยค่ะ เอาล่ะนักกีฬานะคะทุกสีเข้าไปสแตนบายได้เลยค่ะมีสีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวอยู่ไหนเอ่ยค่ะทุกสีพร้อมแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่สตาฟเข้าไปฝึกขาให้นะคะ สีเขียวพร้อมหรือยังคะ แป๊บหนึ่งได้ไหมพี่พอดีเพื่อนผมยังไม่มาเลยครับ เร็วๆแล้วกัน มาแล้วครับ Ay, ผมคู่เขาเองครับ oo, ayan. Maganda yan, maganda yan. อ้าวตอมอยู่เชียร์กองทัพแข่งบาสเราชิงปะ ไม่ ไม่ทะเลาะอะไรกันใช่ไหมวันก่อนในกองทัพมันมาปรึกษาเราเรื่องอะตอมอ่ะ ตอนเป็นไรเปล่า เข้านายอะ แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก จะลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หาย O, di ba? Kasi naman. Kasi naman. Alam niyo yun, minsan ganun daw talaga eh, no? Oh. It's, di ba, it's not about when, but it's all about the understanding. Di ba? Parang yun yung sinasabi nga kanina dun, di ba? It's not about, di ba, parang yun yung sinabi nga nung, nalimutan ko yung pangalan nun. Ayun, it's not about when, I just need to find the reason why. Diba? Hindi yun hindi yun sa kailan. Bakit? Yun yung sagot nga doon. And hindi nga naging successful ang kanilang kissing scene. Kaya tidediretso na natin sa part number 3. Tara na, let's go. Let's play in 3, 2, and 1. Let's play.นายมาได้ไงเนี่ย เราบอกบัดหมี่เปลี่ยนคู่เป็นตุ่นแล้วนี่ เราก็บอกมันมีกลับไปเหมือนกัน ว่าเราจะไม่ให้ตอนไปคู่ใคร ถ้าไม่ใช่เรา Uy. เอาละค่ะ ถ้าเกิดนักกีฬาเข้าประจำที่จุดสตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้สตาฟเข้าไปผูกขาให้นะคะ Tingnan natin. เราจะให้สัญญาณกันยังไงอะ อยากทำอะไรก็ทำเถอะ วิ่งให้มันจบไป เอาละค่ะ Lower your ทั้ง pride, พร้อมแล้ว friend. รอฟังเสียงสัญญาณให้ดีนะคะเตรียมตัว ระวังเริ่มออกวิ่งกันแล้วนะคะนักกีฬาแต่ละสีนะคะสีแดงวิ่งไปแล้วเรียบร้อยค่ะโอ้โหสีเหลืองตามมาติดๆนะคะ และสีเขียวค่ะ สีแดง Ayun na nga, oo. ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ Mala Olympics po ang nakikita nating sprinting moment na ito. Go! สีเขียวล้มลงไปแล้วค่ะโอ้จะไหวไหมล่ะคะเนี่ย ตอนเป็นไรเปล่า เข้านายอะ แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก Go, go! งั้นนายให้สัญญาณนะ ได้นับ 1 2 นะ ลองดูค่ะว่าเขาจะลุกขึ้นได้แล้วเรียบร้อย เริ่มออกสตาร์ทวิ่งตีตื้นขึ้นไปแล้วค่ะวิ่งออกไปแล้วสีแดงก็ออกนำไปแล้วเรียบร้อยนะคะตอนนี้สีเหลืองค่ะและสีเขียวค่ะไปแล้วเรียบร้อยค่ะเข้าใส่ใจแล้วตอม เมื่อกี้นี่ขอบใจมากนะ เราแค่ไม่อยากเป็นตัวถ่วงนายเฉยอะ
Lo! My LQ moments. Lovers quarrel ba to, ha? Oo, kalma. Kalma lang, Madni. Energy! Energy! Hindi lang. Tapos yung kaka-okay mo, talo ka. Bring it on! Tuloy! Bubuelo pa ako eh. ขอโทษนะ Natatamlay niyo lumaro, ang sakit. Ang kikikay! มันนี่ แกเป็นอะไรของแกเนี่ยลูกง่ายๆทำไมแกไม่รับอ่ะ ช่วยแกไปพักก่อนเถอะอุ๊ยเราขอโทษนะงั้นเราไปก่อนนะ Sab. Kailangan ano ka eh. Kato, dapat maging ano ka, dahak ka this time. Hindi nyo dinowngrade yung motivation sa kanya. Diba? Tuloy. มันมี เป็นไงบ้าง อ้าวฮาร์มาพอดีเลยอ่ะจองอันนี้ให้เราหน่อยสิแบบเราจองยังไงมันก็จองได้เลย ไปถึงให้เราจองให้หรอ พูดเล่นมาเนี่ย เรานะแบบมันไม่มีอะไรเลย Tapos bigla siya nagka-energy, naging hawk talaga siya. หัวใจนะ วันนี้มัดหมี่ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมเจอฮับดูเหมือนคุณไม่มีแรงเลยอะเสียงก็แปลกๆด้วย Alam mo, in the past 7 episodes, hindi siya ganyan. Bakit pumiri ka lalo? อย่างนี้อยู่แล้วว่าแบบ Nakakainis. กูไม่ใช่เราอะ แล้ว Pumiri siya ha. ตอนแข่งแบดจะทำไงดีเนี่ย แบดอะไรอะ แบดคู่ผสมที่เราลงด้วยกันไง ลืมเรื่องนั้นไปเลยอะ เราได้ยินว่าคู่แข่งเราอ่ะ เป็นตัวจังหวัดด้วยนะ แบบนี้ต้องแพ้แน่ๆเลยอ่ะ Agad? Talo na agad. Ilabas mo yung hawkness mo. พวกแกฮะฉันมีเรื่องอยากปรึกษาอะมีอะไรอะก็ฉันลืมไปเลยอะว่าไปลงแข่งแบดคู่ผสมกับฮาร์ปไว้เลยไม่รู้จะทำไงแล้วอะถ้าฉันแกล้งแอบเบลอะฮาร์ปก็ต้องแพ้แน่เลย แต่ถ้าฉันเป็นเดอะฮาร์ปอะนะฮาร์ปก็ต้องกลัวฉันแน่เลยอะ แกอยากได้เหรียญหรือว่าแกอยากได้ฮาร์ป ฮาร์ปดิ Mali. Medal. Medal. จะสอนได้แล้วถ้าตีแบดอ่ะตีแบดก็ไม่ต้องไปตีโดนกลัวแล้วแบด Uy, tanga ka. Medal dapat. อ้าวตอม หลังแบตจบ Meanwhile, อยู่เชียร์กองทัพแข่งบาสเราชิงปะ ไม่อ่ะ no. ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม เปล่าเนี่ย Sa tono ng pananalita mo, may kaaway ka eh. ไม่เห็นอยากรู้เลย Oh, ปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ มันก็ไม่ได้เล่าอะไรละเอียดหรอก แต่มันดูจริงจังกับอะตอมจริงๆนะ
ไอกองทัพมันไม่เคยคบใครอ่ะ บางอย่างมันเลยไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไง โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะตอมอ่ะ มันอ่ะ เป็นคนอ่านความรู้สึกไม่เก่ง เวลามันจะทำอะไรอ่ะ มันเลยคิดมากกว่าคนอื่น อาจจะขัดใจไปบ้างอะแต่อย่าไปโกรธมันเลยนะ Good advice, good advice. Kasi naman, di ba? Kabago-bago pa lang sa relasyon, pinag-iisip, ano ba siya, si Manang Bola? Di ba? Hindi, wala, kahit sabihin natin yan ay si Madam Auring, hindi yan manghuhula kung ang sasabihin mo lang talaga kung gusto niya makipag-kiss sa'yo. Di ba? Wala naman taong pinanganak na katulad ni na, sino nga ba yun? Ni na Madam Auring. Di ba? Na kayang hulaan ang iyong buhay o kayang hulaan kung anong susunod mong gagawin. Di ba? Hindi naman, at wala rin naman tayong kilalang ibang mind reader. Di ba? To know about the feelings. Di ba? Oy, wag kang pakire ha. Ano na? Wala, alam na niya matatalo ka na.ไม่เป็นไรนะ Wag mo konsintihin. ไม่เป็นไรนะมันมี Oy, alam mo, mabilis kayo matatalo talaga kapag iniisip mo si Half. Laban to, hoy. Ang arte. Nakakainis. Mani! Oh! Ano ba yan? ไม่เป็นไรเราสบายมากไม่ต้องเป็นห่วงนะ เฮ้ย Ilalabas si Hulk. แม่นะ Ilalabas si กลับมา Hulk. ทำงานแล้วอะ Ilalabas si Hulk. Ilalabas si Hulk. Ilalabas si Hulk. Ito na. Lalaban na. Lalaban na si Magni. Galit na po si Magni. Ilalabas si Hulk. Patay. Galit na po. Galit na. Ayaw niyang tamaan ng kanyang jowa. Magaling na pala siya ngayon. Oho. Diba? Win-win situation yan eh. Ito naman, si Raulo din talaga to eh. Dapat dun pa lang sa volleyball, panalo na kayo eh. Ganun lang. Doon sa part number 2, galit talaga siya, nakaganon na eh. Di ba? Yung mabutas yung bola. Part 1 ba yun? NS team. Part 1, no? Part 1 pala eh. Uy! หนูทำอะไรลงไปอะ Tama lang. เอ้ามันมีจะไปไหนอ่ะ อ้าว มีเป็นไร You might be a Hulk, di ba? Hulk. Iba yun. Diba? มันมี Incredible อะไรหรือเปล่า Hulk อย่า pala, เดิน Hulk. เข้ามานะ มัดมี ฮาร์ปเกลียดเราแล้วใช่ไหม เราจะเขียนมัดหมี่ทำไมอ่ะ ก็เราเป็นเดอะฮาร์ปนี่ เราเป็นผู้หญิงถึกอะ
ไม่ใช่คนหน้าทะนุถนอมแล้ว แล้วเดอะฮักไม่ดียังไงอ่ะ เป็นฮีโร่ที่เราชอบที่สุดเลยนะ อืม จริงเหรอ จริงสิ แล้วมัดหมี่ที่เรารู้จักอ่ะ เป็นคนแรงเยอะ ชอบปกป้องคนอื่นแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่น เราชอบที่มัดหมี่เป็นแบบนี้ได้ตาย O, diba? Then there's nothing wrong with that. Oho. O, diba? It's okay. ได้ Diba? มัดหมี่ช่วยเอาไว้เลยเนี่ย วันนี้มัดหมี่เก่งมากๆเลยนะ เราก็ต้องขอบใจฮาร์ปด้วยนะ แล้วเอาจริงๆ มัดหมี่ก็ไม่ใช่เดอะฮักหรอก ก็เดอะฮักอะไรจะยิ้มน่ารักขนาดนี้ล่ะ แต่ว่านะ ถ้าฮาร์ปชอบเดอะฮักขนาดนั้นนะเราจะเป็นให้เองนะคะ พูดแล้วนะ Nakikinig ako, sorry. Sorry. นายอ่ะมาทำให้เรารู้สึกว่าไม่อยากรอแล้วอะถ้าเป็นอะตอมจะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญแล้วอะ Wow! Wait lang! Gusto ba? Charot lang. Part 4 na, part 4 na. Oo. Mukhang may hindi na makapaghintay around the corner and around the street singing do-a-di, adibidam-dibi. Pero alam yun guys, sa ganitong mga moments talaga, no, hindi rin talaga maiiwasan. Ano, yung binansagan kang yung binansagan ka ng kahit ano, 'di ba? Pero isipin na lang natin guys, no, isipin na lang natin na sometimes in that situation, lalo na sports, ano, can be used it for you as a motivation to do something good. 'Di ba? To do something good is so good, 'di ba? Sabihin man natin, 'di ba? And one reminder lang. Sa nakita din natin dito sa part na ito, kahit actually maganda explainer din kanina regarding dun kay ano, diba? Regarding dun sa mga naging tampuhan. Talagang hindi lang talaga naiisip kaagad-agad. There's no immediate action eh. 'Di ba? Wala hindi siya kaagad na action eh. Nang hindi niya iniisip kung tama. 'Di ba? And it is related to what happened to Kong Sap himself, 'di ba? Regarding dun sa mga naging pagtatampo nga ni Atom, 'di ba? And isa rin nga sa mga napansin ko rin yung kay Atom na parang dinaan niya muna ng kaunti sa attitude. Hindi ganun, 'di ba? You always have to talk. You always have to understand, 'di ba? And there's nothing wrong. 'Di ba? Sabi nga, 'di ba? It's not about when, it's all about why. 'Di ba? At saka, 'di ba sinabi nga rin kanina nung isa, iintindihin mo rin if you are on that situation na. Maiintindihan mo if you are on that point, I mean. 'Di ba? And there's nothing wrong with that kasi you are just new as a couple. And 'di ba?
you are doing this for the first time might be. Diba? By the way, Highway, ipagpatuloy na natin ang mga kaganapan sa episode na ito. Final part of this episode in 3, 2, and 1. Let's play. ฉันลบให้หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลย O, ito na. Tingnan natin. Oh. Oh. Tapos. Ba't siya kinakapos sa pag-shoot?ไปแล้วนะครับกับครึ่งแรกนะครับแต้มนะครับอยู่ที่15-36สีเขียวเนี่ยโดนถล่มยับอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับมาเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยเรามาลุ้นกันว่าสีเขียวนะครับจะแก้เกมได้หรือไม่ ไหนบอกว่าเป็นนักบาสโรงเรียนไง ทีมนู้นมันตัวโรงเรียนทั้งทีมเลยอะ งั้นเอางี้ ถ้านายทำให้สีเราชนะได้ เราจะให้นายขออะไรก็ได้ อย่าง ไหน อะไรก็ได้เลยเหรอ Oh. It is up for anything. What is it? Oh. อะไรก็ได้ มาเดี๋ยวเราเก็บให้ ไม่ได้ เดี๋ยวขวดเนี้ยเราเก็บเอง What's this? Pero in fairness, ha? Motivated enough na kaya to? Huh? Shoot! Yun! I-tres mo lang! I-tres mo! Tumira si Onse ng tres! Oh! Sige! Ah! Shit! พี่โกไม่ว่าโอ้โห Napak- เป็นเรื่องนะครับอยู่เบอร์11ทีมสีเขียวก็ระเบิดความเทพพาทีมตีตื้นขึ้นมาเฉยเลย Naku, 40 tay. 40 all เหลื pala, อีก 40 3 all. นาทีนะครับเรามาลุ้นกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะฮะดุเดือดจริงๆนะเกมนี้ Pagkakaisahan ng red. No. Don't block! Don't block! Oh, shoot. เฮ้ยนาย Hala! Oh, shoot. นาย เป็นไงบ้าง Napahawak tuloy ako sa ulo ko.
แล้ว Sorry. แล้วสรุปลูกนั้นลงเปล่าอ่ะ แพ้เหรอ เราขอโทษอ่ะ นายอุตส่าห์มาเชียร์เราแท้ๆ เห็นข้าวปั้นบอกว่านายคิดมากเรื่องเราเหรอ เราไม่เคยคบใครมาก่อนเลยอ่ะ ก็มีอะไรจะปรึกษากันตลอด แล้วมันให้คำแนะนำเรื่องอะไรบ้าง มันก็บอกว่าของบางอย่างอะไม่ใช่ว่าต้องทำเมื่อไหร่ แต่ต้องทำเพราะอะไรมากกว่า ตอนแรกอะเราไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าตอนเนี้ยเพราะว่าเรารู้แล้วอะที่ผ่านมาเราแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะมีจูบแรกดีอะแต่ว่าตอนเนี้ยนายอะมาทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากรอแล้วอะ Mainam. ถ้าเป็นอะตอมจะเป็นที่ไหน เมื่อไหร่ก็ไม่สำคัญแล้วอะ ได้ที่จริงอ่ะลูกสุดท้ายอ่ะมันลงนะ ฮะ อย่างนี้ก็แปลว่า แปลว่านายชนะไง Oh! ทีนี้เนี่ยนายจะขออะไรเนี่ยว่ามา ขออะไรก็ได้เลยเหรอ ขอได้ทุกอย่างเลย จะว่าไป1 ปีที่ผ่านมา ก็มีอะไรเกิดขึ้นกับผมมากมาย เริ่มตั้งแต่อกหักครั้งแรก เล่นละครเวทีครั้งแรก สารภาพรักครั้งแรก Grabe. Binabalik tayo dun sa mga มี words แฟ dun น eh. ครั้งแรก และปิดฉากชีวิตม.5 ด้วยชัยชนะครั้งแรกของเรา2 คน รสชาติของชัยชนะ มันเป็นแบบนี้นี่เอง Competitive! Hoy! Sino nagtanggal ng cover? Hay! Hay! Sino nagtanggal ng cover? Oh, wow! And that's how first kiss looks like, diba?
Sa totoo lang, 'di ba? It's not about when, but why. Diba? And I'm so happy about that. ปีเนี้ยจะเป็นปีที่ดีแน่ ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลยห่วยแตกสุดๆก็ค้าไปดิ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะสิ กูไม่ใช่แฟนเขาไง จะให้กูทำไงได้วะ ๆ ใครโทรมา ข้าวปั้นอ่ะมันกำลังหาร้านฉลองวันเกิดอาทิตย์หน้าอยู่ อาทิตย์หน้าวันเกิดข้าวปั้นเหรอ วันเกิดเราเองนี่แหละ ทำไมวันเกิดนายไม่บอกอ่ะ ไม่มีวันไหนสำคัญกว่าวันเกิดนายอีกแล้ว แค่นายอยู่ตรงนี้กับเราอ่ะ เอ้ย ก็เป็นของขวัญที่พิเศษที่สุดแล้ว Grabe itong naging takbo ng episode dito, ha? Grabe. Oh. Oh my God, lalo. Kinikilig ako hanggang ngayon dun sa naging first kiss ever. Diba? Talagang, pero sa totoo lang ha, for certain things, for specific matters, no? You should not talk about when hindi naman kailangan bakit, 'di ba? Ang kailangan mo I mean hindi kailangan ng term na kailan, 'di ba? Ang kailangan talaga bakit. 'Di ba? It's a certain matter 'di ba? And this kissing scene that you're looking on your screen right now became the greatest answer of all time. 'Di ba? Lahat tayo guys, 'di ba? Lahat tayo may mga first wins talaga tayo. And this was the greatest win. Alam mo 'yun, parang nalasap niya naramdaman niya kung paano maging panalo. 'Di ba? And lahat tayo ganun 'Di ba? Minsan totoo nga sa buhay na minsan naiisip lang natin na tayo natatalo, pero minsan may isip natin na tayo ay panalo sa buhay. 'Di ba? And life is not like alam mo 'yun? Ang buhay hindi lang basta-basta na parang minsan gusto mong manalo, minsan yung parang araw-araw kang mananalo, araw-araw kang matatalo. Hindi, minsan yun yung iisipin natin na term minsan mananalo ka, minsan matatalo ka, and that's okay. 'Di ba? This is more of a sporty life talaga. Where and when you can accept your failures and acceptances, 'di ba? When you accept the failure and the success of your life. 'Di ba? It doesn't mean, 'di ba, na alam mo 'yun, it doesn't mean na natalo ka sa unang beses matatalo ka na forever. No. Sometimes you have to gear up for the better version of what you've done. 'Di ba? And that's how Atom felt like, 'di ba, for this episode regarding his own victory of the scenario. And we're so excited for what is about to happen on the next episode. And yun na nga ho mga kaibigan ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito lang yan sa episode number 8 ng My Love Mix-Up. Ako po si Nathaniel Subida. As always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember, don't ever forget that victory of what he felt, of what Atom felt, can be also a lesson for us. That we always choose to be a winner and not sometimes to be a loser. And also to love and to be loved. At kayo po ay nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat. Have a great day and stay safe and bye!